Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında dün yayınlanan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarında tahvil alım programında değişikliğe gidilmesinin uygun olabileceğinin belirtilmesi üzerine Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizleri 1,61 seviyesinden 1,68 seviyesine yükselirken tutanaklarda tam istihdam ve fiyat istikrarı hedeflerine ilerlemesinin zaman alabileceği vurgulandı. Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini beklediğim kurda 8,45 ve 8,50 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satışların görülmesi durumunda ise 8,35 ve 8,28 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise Euro bölgesi Nisan ayı TÜFE endeksi beklentilere paralel bir şekilde aylık bazda %0,6, yıllık bazda ise %1,6 artış gösterdi. Ekonominin toparlanmanın hızlanması ile birlikte hedeflere ilişkin iyimserlik devam ederken Avrupa Merkez Bankası Yönetim Kurulu üyesi enflasyonun geçici olduğunu ve gelecek yıl fiyatların gerileyebileceğini belirtti. Euro, FED tutanaklarının yayınlanması ile yatay bir görünümünü korurken, Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda 10,27 ve 10,35 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarının görülmesi durumunda ise 10,20 ve 10,10 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro dolar paritesinde ise Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarına göre yetkililer ekonomik toparlanmanın tam anlamıyla istenilen düzeyde olabilmesi için zamana ihtiyacı olduklarını vurgularken varlık alım programında da değişikliğe gidilmeyeceğinin sinyalleri üzerine paritede sert geri çekilmelerin yaşandığını gördük. Dün açıklanan Euro bölgesi enflasyon rakamları beklentilere paralel bir şekilde aylık bazda %0,6, yıllık bazda ise %1,6 artış gösterdi. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda 1,22 ve 1,2230 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının devam etmesi durumunda ise 1,2165 ve 1,2140 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Brent petrol tarafında ise Rusya Enerji Bakanı 62 dolar ile 66 dolar arasında petrol fiyatlarının mevcut durumunu yansıttığını söylerken, Çin'de ekonomik toparlanmanın hızlanması ile petrol talebinde bir toparlanmanın normalleşmesi bekleniliyor. Haftalık olarak açıklanan Amerika Birleşik Devletleri ham petrol stokları 620 bin varil artış gösterirken Brent petrole teknik olarak baktığımızda yatay hareketlerini devam ettirmesini beklediğim Brent petrolde 67,15 ve 68 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle beraber aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise 66 dolar
ve 65 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarının yayınlanmasıyla dalgalı bir seyir çizen ons altın kritik seviyesi olan 1875 dolar seviyesinde işlem görüyor. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil getirilerindeki sert yükseliş hareketiyle birlikte belirleyici olurken, bugün açıklanacak olan işsizlik maaşına başvuranların sayısını da yakından takip ediyorum. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda 1880 ve 1890 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının görülmesi durumunda ise 1867 ve 1859 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise ons altındaki görülen yukarı yönlü hareket dün açıklanan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanakları ile biraz durulsa da seyrin pozitif olduğunu söyleyebilirim. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak olan işsizlik maaşına başvuranların sayısı dolar endeksi üzerindeki etkisini korurken, gram altına teknik olarak baktığımızda gram altında yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda 510 ve 520 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü bir hareketin oluşması durumunda ise 500 Türk Lirası ve 490 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise açıklanan verilere göre İngiltere'de Nisan ayında enflasyon %1,5 artarken yıllık bazdaki artışı ise tekrardan 1,5 oldu. İngiltere Merkez Bankası yetkililerinden geçici olacak olan yüksek büyüme ve yüksek enflasyon oranı para politikası için ana endişe oluşturmadığının altını çizerken, Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerine devam etmesini beklediğim paritede olası yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1,4137 ve 1,4155 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise 1,4090 ve 1,4075 seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Dolar-yen paritesinde ise Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarının açıklanmasıyla fiyat hareketliliklerinde de artışların yaşandığını gördük. Japonya'da açıklanan verilere göre Japonya ekonomisi yılın ilk çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla %5,1 daralırken ve son 3 çeyrekte ilk kez ekonominin küçüldüğünü gördük. Dolar-yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesini beklediğim paritede 109,40 ve 109,45 seviyelerini
yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise 108,80 ve 108,55 seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Maybe you should take it slow.